Dera lina kuMangochi kwa Makawa kunali shehe ena omwe ankakhala ndi mnyamata wawo awiri basi, ndipo ashehewa anali odziwika bwino pokhulupirira kuti chabwino komanso choyipa chimachokera kwa Mulungu, ndipo china chilichonse chochitika chimachitika kamba ka chifukwa chabwino. Ashehe anali ndi bulu yemwe ankamukonda kwambiri. Amamutenga bulu ameneyu ngati mmodzi wa family yawoyi. Koma tsiku lina bulu anasowa osazapezekanso, sanadziwike komwe anapita. Ashehe anasakasaka konse kuyenera kusaka bulu, koma sanapezekebe. Anthu ammuzi anafika kuzamutonthoza shehe nati, izitu ndiye zosayenda izi ashehe olo pang'ono, ili ndiye ndi tsokatu ili. Koma ashehe anamwetulira nati, anthu inu, ngakhale tubulu wanga wasowa, koma chikhulupiriro changa ndi choti chilichonse chomwe chimachitika chimachitikira kamba ka zabwino. Ine ndimakhulupirira Mulungu. Anthu ammuzi sanamvesese izizi kamba koti amayembekezera kuti ashehe azioneka odandaula kwambiri, ndipo onse anabalalika ali obalalika ndi zomwe ashehewo ankanena. Miyezi ingapo yotsatira bulu anabwerera, koma osati yekha, ali ndi abulu ena akuthengo. Ashehe ndi kukhala ndi abulu angapo pakamodzi, ndipo anthu ammuzi ajaso anafika kudzaonerera zabwino zinati, ashehe, kuluza kwa bulu mmodzi lero kwasanduka chimdaliso, muli ndi abulu ambiri pakamodzi. Ashehe anapukusa mutu nati, ngati tsiku la lero ndili ndi abulu ambiri, sikuti ndiye zindipasa chimwemwe chochuluka ayi, chifukwa chilichonse chomwe chimachitika chimachitika pa chifukwa cha zabwino. Ndimakhulupirira Mulungu. Kachikena anthu ammuzi anabalalikanso ndi kubalalikanso mitu mwawo kumapita m'manyumba mwawo kamba kakuchuluka kwa abulu. Mwana wa ashehe anayamba kuphunzira kukwera abulu, ndipo tsiku lina mwanayu anagwa ndi kuthyoleratu mwendo wake osazachiranso. Anthunso ammuzi anafika kwa ashehe nati, kukhalanso ndi abulu ambiri ndiye ndi mavuto, chifukwa kamba ka abulu ambiri mwana wanu ashehe wathyola mwendo, zinthu zake ndiye zamatsokatu. Ashehe anamwetulira nati, angakhale mwana wanga wathyoka mwendo ndi abulu, ndikukhulupirira kuti chilichonse chomwe chimachitika chimachitika kamba ka chifukwa chabwino. Ndimakhulupirira Mulungu. Anthunso ammuzi anapitirizika kubalalikako, anabalalikapo ali obalalika ndikumapita mmakwawo. Patadusa nthawi kunafika nkhondo kwawo kwa mfumu, ndipo asilikali a mfumu ya kwa Amakawa amafuna asilikali achinyamata kuti ajoine usilikali mowakakamiza. Mabanja ambiri anali olira poganizira kuti koma ana awo akabwererako ku nkhondoko. Koma mwana wa ashehe anamusiya osamutenga kamba kakuthyoka kwa mwendo wakewo. Ndipo tsiku losatira anthu ammuzi anafika kwa ashehe nati, kuvulala kwa mwana wanu kunali mdaliso, onani amusiya osamutenga ku nkhondo, koma ife pano takhuzika, sitikudziwa ngati ana athu atabwerere ndi moyo. Ndipo anthu ammuzi anafunsa, ndipo ashehe anati, ndimakhulupirira Mulungu, china chilichonse chimachitika pa chifukwa chabwino, ndipo ine ndimakhulupirira Mulungu nthawi zonse. Ndipo anthu ammuzi anafuna kudziwa kuti ndi chifukwa chani ashehe situation ina iliyonse yabwino kapena yoyipa amakhala ali phee osatekeseka. Mumakwanisa bwanji izizi ashehe? Ashehe anakhala chete nagawira anthuwa uthenga uwiri wamphamvu. Choyamba, osapereka kwambiri attention yako pa zomwe anthu akuti, chifukwa ukasiyira zolankhula za anthu kukupanga control moyo wako, umawapasa mphamvu yolanda chisangalalo chako. Akamakupopa umasangalala, akakunyoza umazakhumudwa. Izizi makamaka kamba kuti umakhala ukuyembekezera mbali imodzi ya moyo uno. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti moyo uno china chilichonse chimayenda ziwiriziwiri. Ukamakondwera uziyembekezera kukhumudwisidwa, kamba kuti ngati suyembekezera kukhumudwisidwako, zikazachitika umakhumudwa kopitirira muyeso. Ena ndi aja amazipha kamba kakusayembekezera. Ukakhala ndi njala uziyembekezera kukhuta, ukakhala olemera usayiwale kuti pansipa pali kusauka, kudwala, kusadwala, kunenepa, kuonda, zonse zimayenda ziwiri. Ndiye musakhale mukudandaula kwambiri ndi zomwe ena anganene. Malingaliro anu azidekha ndi kupanga focus pa zomwe zingapindulire moyo wanu. Sitingalipange judge buku lonse kamba kongowerenga line imodzi ya peji limodzi. Chimozimozi sitingapange judge moyo wathu onse kamba ka mistake imodzi yomwe ife tapanga. Mu nkhani iyi ndithu phunzirani kuti china chilichonse chimachitika pa chifukwa chabwino, kandi chabwino kandi choyipa chimachitika pa chifukwa chabwino. Mawu a ashehe anapereka phunziro lalikulu kwa anthu akwa Amakawa. Ndine Dean Studios, ndipo nkhani yangayi ngati yakugwirani moyo wanu, chonde pangani share kuti iwapeze anthu ochuluka, nawo mwina atha kuphunzirako monga inu mwachitira. Mwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, likango, khunyu, zambiri za m'mabanja, BP, m'mimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku Johniko. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 074 3780321 kapena 0782023 773.